Kanti ke mbukeli ukufumana ingxelo ezithe vetshe ngayo iMadlanga Commission ngoku masamkele ugqirha Xolisile Ngumbele yena kaloku ongumhlalutyi wezopolitiko. Gqirha Ngumbele masikubulise sikwamkele SABC lihaye sibambe ngazibini ngexesha lakho ngalentsasa. Ibulise kuwe ndibulise nabaphulaphuli beSABC ngokubanzi. Siyaqonda ukuba niyaqala ikomishoni namhlanje ingapha mhlawumbe luthini uluvo lwakho ngale komishoni? Msasazi le commission kudala siyilindile and okokuqala mandithi msasazi le commission inika ithuba lento yokubana kucace kube selubala into yokubana okunene ipolitical interference ukugxuphuleka kosopolitiki kunye nokunyanyiswa kophando lokubulawa kwasopolitiki okwesithathu ne-judicial influence. Kodwa ke msasazi manditsho nje into ba eyona nto iphoxayo neyona nto iye yadanisa into yokokuba ingaqali ngethuba. Noxa uminister simva ngokwengxelo kaNhlanhla esitsho into kokubana basuspendiwe isibini esi. Mhlawumbi ke msasazi kukho into ekuthiwa ke ngokwakweipolitiki bathathe ifall ngoba asazi nokubana mhlawumbi bebethenga ithuba lokudelisa ubungqina obukhoyo. Kodwa ke yena kaMadlanga ungumuntu we-fair justice and simthembile. Kodwa ke siphinde sithi le mini yokuqala ngoba isecurity sibona ba ingathi bilex mhlambi ke zi-teething problems esingazosaso. Sinethemba ke lento ba le commission izasibonisa isinike inyaniso noxa sisazi into ba i-commission yona is just ayizosinika justice immediately directly. I-justice izawuza ukuba umongameli izindululu zithathe serious, ukuba neparlamente izithathe serious. Kodwa ke msasazi manditsho ndithi ukulawula ngecommission kubonisela ubala egcakasini into yokokuba the first line of accountability yiparlamente. Iparlamente yethu ngoku ingathi yaferisha ngoba ipolitically fractured kwaye namaqela aphikisayo awasenawo ulwamvila olulolwabo. Kodwa ke sithembile into ba i-commission izawunikwa ithuba ke ize nezindululo sizibone ngoba kakade ke msasazi i-commission upresident the sitting president uba ne-tendency yobiza i-commission ukuzinika ithuba lokhe aphefumle politically ukwenzela into yoba acinge ukutsha. Nalapha ke umongameli uvele nje wabhida umkhondo ngoba okunene okusebandla umkhwanazi ngoJulayi utyhole into ngesekhosi esuka kwaZulu Natal kamongameli umnumzana uMchunu kwaye sisiva into kokuba nomnumzana uMchunu lona unobuhlobo oluqilima nezaphula imithetho kwaye izinto ezinokuvela phana into kokubana i-ANC zinto zimbini iza kuhlambazeka okanye i-ANC ifumana ithuba lokuziveza kabutsha. Kodwa ngoku sisajongile into yoba ikwaye noqhekeko olulapha phakathi kwe-ANC ngaba luzawuba mandla okanye luzawunyangeka nayile commission. Ewe gqirha usathetha njalo ngezitsholo ezenziwe nguNjengele uMkhwanazi nalapho sisho into kubana osopolitika abafana noSenzo Mchunu ngabantu abathi babandakanyeka kwizinto zobuqhetseba. Mvanje gqirha siyafumanisa into kubana noKenny Kunene siyaqonda into kubana ngumuntu ekwathiwa nanku ufumaniseka kwindlu yomntu okuzothiwa ngoku ungunqevu uVusikhet Ncalo besisho into kubana hayi yena ebekhaphe ijournalist. Kodwa xa siva into kubana kuthiwa hayi no uzafumana isuspension ngoku siyeva phezulu into kubana ungomnye wabagqatswa ukuze abe ngusomlomo waseRhawutini. Ingaba mhlawumbi into ekumila kunje ithetha ntoni ngosopolitika abazibandakanya mhlambe kwizinto zobuqhophololo nobugebenga? Uyabona ke apha eMzantsi Afrika ubukhe wenza ingxolo uye uthathwe ngonge ngathi ungumuntu o serious ngakumbi napha kwi councils
osopolitiki bethu noko bachaphazeleka kakhulu kulwaphulo mthetho ngoba kaloku umsasazi iya kulento ndithi osopolitiki bethu bane lifestyle yoba batsafaze ngesimali fumanise ngoku into yobana basibona bebandakanyeka ngoku apha kubumnyama nakubundlobongelo obukhoyo. Okwesibini ke msasazi okuzala obububi yindlela esenza ngayo i-tendering system ngoba uthi umuntu xa kuzawuthiwa izinike maxabiso uve kusithiwa umuntu nanko eyodibana nomphathiswa ngoba siyaweva namahemhem atshoyo into yobana noKacele ukhe wacwethelwa bucala kwaye kukho nethenda ephumileyo. Uba singatshintsha olu hlobo lwe-tendering system lulo olulusiphathela olunyoluko lungaka kwaye abantu ngoku ezimali bazihlohla kube ezipokothweni baphinde bazihlohle nasembuthweni. Yiyo le nto ubona lo ntuntanja wento okokubana osopolitiki bethu babe namaqhetseba anjena. Njengoba usathetha ngayo i-tendering system siyaqonda into yokubana le komishoni izawuthatha isithuba esingangenyanga ezintandathu kwaye nemali ethe yasetyenziswa ingaphaya kwe-147 million. Ucinga uba mhlawumbe le komishoni yenziwa ngexesha elifanelekileyo kwaye mhlawumbe ingakhupha iziphumo uMzantsi Afrika azilindeleyo? Njengoko utshilo ekuqaleni into yokubana ewe i-justice ingangabikho kodwa into efunekayo inyani. Okunene msasazi masiphinde sindithi umongameli uthathe nje ithuba lokuphefumla kwaye umongameli uye wabhideka. Jonga nolhlobo lento yobana uminister kuthiwe makakhe kuthi athi xa thina apha eMzantsi Afrika o-deputy minister uminister lo uthe xa nominister lukhoyo and nale mali yakwi-commission ufumanisa into okokubana noko umongameli igxeke lento yobana akayikhathalele imali yethu into yoba ke yena ke nemali idibe sezikhawushini kukhona ukungakhathali ngokwemali ye-taxpayers ngoba ezi mali zezi bekumele uba zondla abantwana zakha izikolo neeclinics ngoba sivile ngokwe-Human Rights Commission ba e-Eastern Cape mayideclarishwe as a disaster ngoba abantwana bafa indlala. Nakwezinye iiprovinces zikhona ezingxaki kwaye ixesha lale commission and uyibonile uba ufuna ileqwe umongameli ngoba unyeke i-local government election ufuna ufika selehlambile selehlambile beyi-ANC kodwa ke umnqa uzaba sekubeni angabi izindululo uzazithatha serious angaba ke ngoku siphinde sinonodoli ongenamazinyo oyi-NPA angabi i-NPA iza kwenza ntoni ngezindululo ezi recommendations izawutsitsapha ngoba sibonile kuzondo zihleli phe-shelfini nezinye ii-commission zihlele eshelfini kuphinde kuthiwe lokwamadlanga makaphinde aphande ii-colleagues ii-former colleagues zakhe ayenzeki ngolo hlobo and andiyiboni sizawufika apho kuyiwayo indlela nje yodeflata i-attention kulo kaMchunu osisihlobo nobe enguye obehamba phambili ekhankasela umnumzana uRamaphosa nozaziyo eza-CR17 files ekuthiwa mazingaphathwa sizazi singabemi belo Mzantsi Afrika. Xa uthetha into yokubana eyona nto engathi ijongwe ngamehlo abomvu kukuba mhlambe kube khona istrategy kulungiselelwa zona i-local government elections. Mhlawumbe wena gqirha ingaba sithini isiphumo esingatsho into yokubana silindelekile kuphando lwekomishoni kwaye ngawaphi amanyathelo anokuthi athathe ngokusekezelwe kwiingcebiso zayo? Ndiyaqonda into yokubana after 3 months kulapho kuzawufuna kugrunjwe kubona into yokubana isahamba ngendlela na. Sithini kubemi boMzantsi Afrika abaqondayo into yokubana bona ngabo ababhatala irhafu zeziphi izinto ekumele into yokubana bayazimisela ukuqinisekisa nabo nakubeni bengazubakho kwikomishoni kodwa ilizwi labo is reflected? Mna bendawucebisa into yokokubana abemi boMzantsi Afrika ne-civil society sime gxathu
sithathe inyathelo senze ingxolo kwaye singahlali samkele sisonga izandla umongameli masimkomithe ngezi zigqibo zale commission ngoba kaloku siyayazi toba umongameli angangenzi into simbonile kwicommission ezigqithileyo iparlamente ubuya khumbula kakuhle msasazi benthe elona first line of defense ye-accountability iparlamente uphinde ujonge isise ke msasazi nale nto yoba neparlamente nayo inolwayo uphando nale commission inolwayo uphando ufumanisa into okokubana azi uba iyawuzala nkomoni na ngoba iparlamente yoyisiwe and ke ngokweparlamente sisike sanabantu and nezi political parties zenza ingxolo ngale commission azinyanisekanga le ngxolo ziyenzayo is just expediency yeyokuba babonwe bengathi benza ingxolo kodwa ayongxolo iyiyo efanelekileyo nechanekileyo ngoko singabemi sinoxanduva lento yokokubana ezi zindululo singxole sithethe ngazo kumaqonga esikuwo khona ukuze urhulumente aqonde into yokokubana abantu boMzantsi Afrika abalelanga abasonganga zandla bayakubona ukutyiwa gwenxa kwemali urhulumente oselulawulweni kwaye msasazi ezi zindululo zale commission zizayichaphazela i-ANC senditshilo zizayichaphazela ne-GNU kahle i-GNU le iqhekeke ngoba kaloku ezi zindululo zizayiqhekeza i-ANC zisibonise and ke ngoku ufumanisa into yobana neza factions zizawuye ke ngoku zicaca kwaye ke ngoku ii-signs zento yobana le faction ibistrongo kamongameli iyakhramblisha ngoba sibone nengxolo eyenziwa ngomnye wonobhala be-ANC ozawungenela ofuna ungenela ugqatso lukamongameli noxa umongameli ebethe makhe kumiwe. Siyaqonda into yokubana izondo commission yathi kratya kwiminyaka emine mhlawumbe siyaqonda into yokubana mhlawumbe zeziphi izinto ezingaba sisifundo kuyo le commission sikuyo ngoku esingathi sizicholachole singumZantsi Afrika uqinisekisa into yokubana noko ayizudontswa ide ifikelele phana kubeni yona ibekelelwe inyanga ezintandathu. Bendicinga uba mna msasazi seyilityazisiwe le commission kwaye nayo izawuthatha ixesha kodwa bendawucebisa kaMadlanga athi naxa ebhala iripoti abhale iripoti yezinto ezingale ngqo ukwenzela into yobana kungafuniselwa ndiphinde msasazi ndikhwebe unoduli wethu oyi-NPA into okokuba makeze angathi hayi khange sibe nazo irecords zokokuba ubani utheni wathini ukwenzela into yobana bakwazi ukulandela baphande izaphula imithetho zibekwe emthethweni ukwenzela uba kulungiswe izinto ngokungale ngqo singabe sichitha ixesha kwaye nalapha msasazi le izawuchitha ixesha kwaye noxa zingazi izigqibo zizabe zikhona kodwa ngaske zingale ngqo and okazondo waphinda wenza ivolume ezininzi andiqondi nokokuba abanye babaphulaphuli bethu bazifunda bazigqiba kwaye ke ngoku bekufuneka noko into ezingcalileyo kwaye iripoti ingabinde ifundeke khona ukuze abantu bakwazi uyifumana umongo ngcam wezindululo zale commission. Gqirha masibambe ngazibini ngexesha lakho nokuba usityebisele kwingxoxo ebaluleke kangaka sawuqonda into yokubana njengokuba siyi-SABC lihaye sithe gqolo siqhubeka nalomba sakubane sikrweca ukwazi into yokubana uhlalutyele ababukeli bethu enkosi kakhulu. Mandibulele msasazi nditsho kananjalo ukuthi le commission masiyinike ithemba kwaye ithemba lethu noko lo kaMadlanga simthembile siyambona siyamazi kodwa into endingasayinathemba la into okokubana ubungqina ngaske bube abukhange buphazanyiswa ukwenzela into yoba akwazi ukuthatha isigqibo esisiso nesankxwe wena sento yobana uthande ukusebenzisa ii-advocates more than i-lawyers noko ziza kuphenduleka xa eze neripoti echanekileyo esizweni. Enkosi msasazi. Enkosi kakhulu.